Wa qala alladziina la ya'lamuuna lan ngucap sapa wong sing ora roh. Ora paham. Iku baru Mekah iki. Laula yukalimuna wa. Mbok yo ngomongi langsung nek kita sapa apa. Mestine nak kowe Muhammad Rasul mbok aku ngomong awal langsung. Annaka Rasul, saat temne sira Rasul utusan Allah. Au tak dina utawa neka no sira Muhammad tak kita nekano ayat ning ayat. Bima sing perkara iktaroh nabukan jaluk kita bima ala sidika. Ayat iku nunjukno ala sidika ta'aluke teng tak dina ayat ala sidika sing nunjukno niku bener. Kadari kaya mungkon-mungkon kaulu haula mengucap kama qala haula qala alladziina ucap sapa alladziina min qabli sedurunge kufar Mekah. Model-modele umat carane ngafiri nabi kembar. Qala alladziina min qabli min kufar umam al-madiyah di anbiya. Misla qaulihim hale sepadane pengucape kufar Mekah. Iku menatanut saking gawe angel. Gawe angel waktu labil ayat kan yo dari pira-pira ayat. Tasya bahat dulu, meh kembar-kembar apa dulu, apa artinya Allah dinamika bihim karo layak lamuna, model-modelnya kembar. Kot bayan al ayat itu menerang ingsun al ayat itu ayat di kaum yukidun, maring kaum sing yakin. Lamuna annaha ayatun fayuqinuna faktirohu ayatin ma'aha ta'anutun mengkau ta'ingguli ayat ma'aha sertane ikilah ayat sing sono. Iku ta'anutun, iku ta'anutun. Ini menurut terang nawi, jadi ayat surat Baqarah surat Madaniyah. Surat Madaniyah itu nak istilah wong kafir, yo kafir. Wong musyrik yo musyrik, nak ahli kitab nawa Yahudi nawa Nasrani. Yang beristilah layak lamuna itu mesti kufar Mekah. Kafir Mekah nuntut kue Muhammad ukuran tasdek, ukuran mau tasdek itu nak diomongi Allah langsung. Utawa Muhammad nekano ayat sing sesuai permintaan. Sesuai permintaan sing disebut ning surat Isra. Yaiku wong kafir Mekah njaluk Mekah disulap dadi napa? Kembali pawon jinawi. Aut fatfajira anhara khilalaha tafjira. Autus kita sama ka maza amda aliyana kisafan. Aut ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Mane kula critani iki tiyang kafir iku kafir Mekah sing terpelajar kados Abu Jahal. Ini itu saya, jadi nanti nantang Nabi ngeten, ingkar ada wal haqqo min indika. Fa'am tira alina hijaratan min as-sama' wiqina bi adzabin alim. Jadi Abu Jahal itu religius, caranya ngomong ngeten. Ya Allah, kalau betul yang kamu turunkan pada Muhammad itu hak dan ukuran hak itu ukurannya kalau dilawan itu orang harus kualat. Ini mengenai Mas Bun berarti Bali Masum. Berkali berarti kan ini kalau cerita perbandingan zaman Abu Jahal. Abu Jahal nanti ngomongin tentang pangeran gak tanggung-tanggung, bukan sekedar tentang Nabi Muhammad, bukan benar. Ya Allah, ingkana hada wal haqqo min indika. Sampai dulu ini sama. Ingkana hada, andekan apa yang engkau berikan ke Muhammad itu benar min indika. Fa'amtir alina hijaratan minas sama awitina bi adzabin alim. Pun silakan. Nah, kalau melawan Muhammad dan Muhammad itu hak cara jenengan, kalau kayak azab. Awik tina beazab benar pun kalau kayak adab di langit. Jadi mulai dulu yang namanya perlawanan terhadap perkara hak wani resiko. Jadi mumpun kados Ustaz Roy ngoten, pengiran ora negur, yen kula salah Gusti adab keren. Oke, itu keren. Artinya ngeten. Andekan ukuran fisik itu digo ukuran rusak. Soalnya kiai sing gedhe Gus Dur piye kok seneng. Mergo berarti kuat. Lah sok kan dekne lumpuh, orang ngrasa kualat wong liya, wong selalu adil. Dekne melarat, ora kualat wong liya, dadi wong selalu adil. Makmur melarat dari kualat mbek aku. Tak sugih dari untuk barokah, dadi mulai bisa wong dolim. Paling dolim kiai, suwantri pinter dari barokah. Barokah pinter, kualat. Kok aku, kok penak posisinya menang terus kan? Kok kali-kali ngene, pinter, pancen iki one apik. Bodoh, masalah didik gue. Jadi nak ngaku ukuran fisik rusak standar. Abu Jahal itu pernah ngaku ukuran itu. Mulane kula sering ngomong tengah materi Mas Bur. Jadi wong mbok nganggo hal sing mujmal. Sing mujmal misale wong lara ya musibah apa pangeran, nak menawa berdosa. Nak wong kok nikmat ujian apa pangeran kuat gak nyanggo sugih. Iku sing aran mujmal. Cara Allah wong sugih coba. Wong larat ya coba.
Kabeh dia belaku mayukum ahsanu amal. Liyane iku akal-akalane manusa. Akal-akalane mursyid, akalane manusa niku wong misale sementara tore kok kurus gini jembar. Nah jenengan piye mboten jembar dan dipikir. Lha iki. Dadi liyane iku akal-akale manusa. Nggih wong tok musibah dhewe. Mbok piye kersane Allah dengan musibah iku diklaim mergo kepala dhekne mboten adil. Tapi mboten saged sampean puede Dek Gus Dur kepala dhek aku ngono mboten saged. Niki kula contoh-contoh Allah mergi wis dadi isu nasional. Sebenarnya itu tidak bener hal iki. Ate gak bener ora iso dadi ukuran. Mir mau sampean nggih ukuran nakalan. Sampean di santri. Kecelakaan, kualat dhek aku gak nurut. Kandhane bengi ra metu keluyuran. Barang metu keluyuran untuk rezeki salam templek yai kula mboten juaran untuk rezeki kata kula sukane alhamdulillah. Itu ukuran sing artinya tidak pernah bener. Ukuran-ukuran itu nah wong kafir itu paling seneng gawe ukuran sing sepihak ngoten. Misalnya ngukur Nabi Muhammad so nyulam Mekah jadi kemari bahwa Jinawi. Itu ukuran sepihak. Podo Bani Israel nggih ngoten. Sa aku percaya mbek kowe anak Nabi tenan. Sing ora apa aja kowe tok, nek iku nakalan. Kowe bodoni sing rasa apa? Lan minalaka kata naraku aja. Rotan aku yo melok ero. Nah, lha dukun nakal sampeyan ngomong mbah nek jenengan kodam tenan kula roh dhewe apa. Ora sing level ketemu aku barang tipuan dem mati tenan. Ayo dadi artinya ukuran sepihak ya, ukuran sepihak mulai riyen wonten. Cuma boten asal be fisik. Nek nak fisik Abu Jalal nate ngoten nate-natan ingkana hada wal haqqum min indika. Famtir alina hijaratan minas sama abi fina fi adzabin nanti. Mboten sak kedene kula mun sering ngomong bolak-balik, kita ini harus ikut yang musma'aleh. Ojo ora musma'aleh kita itu sering sirik. Lu kula bolak-balik ngomong, misalnya Mas Pur saiki ora mati, hizibku mandi terus semangat kabeh ora mandi juga. Ora mati kok krono hizibé mandi, santet gak mandi. Ini kan sudah ada adil. Darani dekne tolak santete mandi ku wis nuduh wong, misalnya nuduh Rumanto nyantet. Iku wis udon ning wong. Wes ngono gue tolak sanate muandi. Berarti ampun wes udon lucu. Padahal sing karuan bener wis maleh. Aku kok selamat bi. Inilah mana nyaman. Cara Allah ya sampean tauhid, cara manusa ora udon. Tapi manusa cek seneng nglakoni mukhtalaf paler resiko bodone. Lha kan. Lho nggih sing karuan wis maleh cara Allah, cara Rasul tua kok ana ulama ndi wae sampean selamat kersane Allah kan. Tapi kita seneng GR. Gitu mati kan suara terapopo. Seneng ya mereka. Terus untuk apa? Untuk apa ya misalnya? GR. GR lagi tak GR. Jadi itu sampai ada. Kemarin kalau Abu Jahal. Abu Jahal mati nantang ngoten. Pangeran ngomongnya gak tanggung-tanggung. Ingkana hadza wal haqqum yantin. Amalannya ketika Abu Jahal mati ning perang Badar. Iku Allah melehno ning gone surat Anfal wonten ayat ngeten intas taftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum. Jika perang melawan Muhammad sebagai ukuran kebenaran, saiki wis ketok bener. Jadi Abu Jahal religius. Mas Pur sampean nak maca tentara niki surat Anfal intas taftihu kapan-kapan jenengan. Niki bukti nek sampean cek kalah mbek Abu Jahal, mbek Abu Jahal kalah ngomong mbek faqad ja'akumul fath terusane elek. Kok golek ini teng surat Anfal. Nak kue njuk kejelasan sing bener Muhammad tak kue. Saiki wis jelas sing bener sapa. Wa intan tahu bahwa khairul lakum. Iku ceritane sebelum perang Badar Abu Jahal niku ya ta'ala ku bi astaril Ka'bah. Dadi dekne ning astari Ka'bah niku. Amane kula bulan bali niki sebagian adat niku gawan jahiliyah. Dadi Abu Jahal kuwi religius bang sampean njuk kiswa Ka'bah. Sampeyan niki gore mawon ben kula ora bodho ning surat Anfal. Surat Anfal. Boleh mau ning dalanan kan gampang. Sampeyan dan ngalimnya takdir ini boleh ngaji standar orang ngalim Mas Bro. Jadi ngomong mulan, uslah Mas Bro dosa. Ngetok aku kok uslah. Uslah. Beratan Pak kowe nek batu arok. Kados kanca. Nah, itu penting juga ya. Aku pikun dengan pikiran. Nggih. Kalau tobat ngene kula. Tak kembar mari. Jenenge tobat. Mana ada nama orang intas tafsiru kalau tidak aku mulfat intan tahu bahwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum sa'atukum syai'a wa law kasurat wa nawaha ma'minin. Satu saja.
Intas tahu itu. Satu saya kan Kerja empat. Intan tahu kalau aku. Satu saya kan. Iya. Aku putra yang tanda. Aku nurwira. Saya wajah Mustafa. Aku bi intas tapi aku bi. Intas tahu kamu jaluk. Dalam keputusan sahabat surah ayu al-kufar. Saya kata dulu ke sahabat surah al-fatah ini. Keputusan mana nih keputusan ini? Keputusan. Tapi kalau Abu Jahal, ini Allahumma ayuna kana atau rohim. Iya. Wa atana bimala tak nak ribu, bimala nak ribu kan, bimala agama nak kan orang orang itu. Pasti itu. Monggo. Ini lho nih. Pasti itu. Merlalu roh ketemu. Surat ini boleh pada surat apa sih? Pak itu mau mungkin rusak panjenengan ing ayuna. Ahlina. Ahliku bener. Mana-mana tempat boleh. Jadi intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jadi intas taftihu ini kan lamun jaluk keputusan siro. Jadi istilah Quran kalau bulan bali ini, terutama Ahmadun Singgiai. Lafaz Quran ora kena mbok mamakne istilah fuqaha. Apa meneh nganggo istilah kamus kados munjid malah sesat. Jadi ini Mas Bro ya. Quran itu punya logat spesifik. Misalnya fathu. Kowe nak muni iftitah itu membuka. Tapi nak istilah Quran fathu rata-rata keputusan. Mulai misalnya wong kafir nak ngomong kan mata hadat fathu in kuntum shadiqin. Kapan ana keputusan ndi sing salah ndi in kuntum shadiqin. Rata-rata fathu artinya keputusan. Nah ini maksudnya intas taftihu ayyuhal kufar. Tatubul fatha ayu qadha. Haitsu qala Abu Jahlin minkum Allahumma. Jadi Abu Jahal sebagai perang Badar keren dengan ya Allah ayuna kan akto alir rohim wa atana bimala narif fahin huda sing qatur rohim Muhammad apa aku artinya gini, dengan Nabi Muhammad membawa aliran baru versi Abu Jahal itu kan dianggap medot sana kadang merubah tatanan. Tapi cara Nabi Muhammad ini di musuh Abu Jahal sing merubah tatanan. Nah itu menonton kan sepihak jadi sing rusak Gus Dur Basim orang yang bersolusi. Jadi repot nak malu Quran ngoten. Saat ini santri di modern, sing rusak santri modern, apa sing rusak modern santri. Lah Abu Jahal ngoten, Mas, kowe gawe aneh-aneh. Kowe ku gawe agama sing ndadekno hubungan kita rahim kita ku rusak. Kowe nganggo agama sing tidak dikenal nenek moyang. Yang mulai Abu Jahal dungane keren, Allahumma ayyuna kana atau alirrahim. Artinya ini lho sing perlu sampean semak Hermanto. Keberanian Abu Jahal menghadapi sesuatu yang baru konsultasinya Mbak Allah itu hebat. Allahumma ya Allah siapa sing atau alir rohim wa atana bimalane Pak Huda sesuk napas perang Badar sampai paringi mati. Jadi ukuran keok ambek mati. Fakot ja'akumul fathu. Keputusan itu wis ana iku bihala kiman gua kadzalik bahwa Abu Jahal. Abu Jahal dhewe sing natak. Abu Jahal sing gawe ukuran ya Allah sinten sing atau alir rohim lan nganggo barang sing ora kita kenal paringi mati. Sing mati dekne. Fakot ja'akumul fatah ternyata Abu Jahal sing mati berarti dekne sing atau alir rohim. Niku mboten penting, sing penting ngeten nanti jakulor. Ukuran model ngoten iki sing Abu Jahal sing perlu sampeyan eling-eling. Paham nggih? Tidak sampai orang mau mati, kualan be aku model Abu Jahal. Dari ukuran itu sing jelas. Artinya ukuran itu juga Abu Jahal itu perlu sampeyan eling-eling. Memang akhirnya Abu Jahal mati tenan. Tapi ukuran model ngoten. Kita sering ngoten. Ukuran mbek wong loro suwe ora karuan. Padahal iso wae cara Allah, ya ora iso wae mesti cara Allah musibah biasa. Musibah paling kere cara Allah biasa, tahapan musibah jen kere bakul roti. Tapi musuhnya kira kualat mbek aku ra suge-suge. Kok cek seneng lho ya. Karmanto suge cara pangeran, marah suwe tak iki tak paringi suge. Ya ini kira baru kayak dong aku. Cek seneng ya. Artinya menjadikan dia pusat sejarah cara bahasa intelek. Cek seneng ya dari dia pusat sejarah.
Tapi paling gampang lakon di hal musma'al, itu paling enak. Musma'al cara Allah, cara Rasul paling enak. Mantu sugan, yang kersane pengeran sugan malah enak kan, cara resiko kan. Ya kersane pengeran. Lan enak, agak repot kan. Seneng ya mbak klaim-klaim, repot kan. Nah, sekolah bujil mati tenang. Lalu nak tenggene asbab nuzul tenggene kitab-kitab malah luwih dramatis meneh. Jadi Abu Jahal saat berdoa ini ya ta'alaku bi aslaril Ka'bah, sampeyan delok ngene kitab-kitab asbab nuzul. Dadi mbek demek aslaril Ka'bah, cara bahasa saniki darani kiswahe Ka'bah. Mane mbek Wahabi kiswahe Ka'bah dijogo ketat. Mergo selain cara sejarah tradisi Abu Jahal, riwayat sirik Mas. Jadi zaman jahiliyah ini pun nak ndonga megang aslaril Ka'bah, aslaril Ka'bah kiswah-kiswahe Ka'bah. Nah ini ada 3 jimat. Repot banget. Pulau ini seneng jimat tuh, tapi kita tenang usai. Jimat itu yang piye wae masih ono kiai sing mulane tetep mustalah pale. Sing warwan musbale. Mati bertengane pengiran kapan musbale. Wah ini aliyane gaweane ulama. Ada gawe ulama ini istihad rawan dikhilafi. Lah nek sing musbale ini kuwi rawan dikhilafi. Nggih Mas Manto. Rawan kula mboten anti jimat pun, tapi rawan dikhilafi. Sampeyan sampeyan takon Allah. Mboten percaya. Utawa takon Sayyidina Umar, mun kula nyritani bolak-balik. Zaman Sayyidina Umar iku kuwatir sirike wong Mekah balik tiap ngambung Hajar Aswad mesti alim tu annaki hajarun la tadulu wala tanfa walau anni ra'aitu Rasulullah qabal tuki ma qabal tuki umpama ora Rasulullah ngambung kuwi aku mau ngambung kuwi la tadulu wala tanfa podo zaman Sajaratul Ridwan itu didewakan kowet sing bersejarah zaman diatur Ridwan ning Sulhul Hudaybiyah iku periode Umar dibakar diketok. Ketika sahabat protes ini kan nggak mengabadikan sejarah, mari sirik. Podo Ka'bah tahu dirusak pengira. Jadi Allah ini tradisi lucu Mas Bro. Sampai nak mau setengah hiajus tiga. Allah saking pengen wong gak terpaku ambek benda. Ka'bah itu zaman Nabi umur tahun 6 nate belajar betul. Sampai apa tarik? Ka'bah rubah betul. Ini sejarah. Rubah. Sampai bingung caranya balekno Hajar Aswad. Intinya Ka'bah tahu rubah. Artinya barang-barang sing sakral orang Islam pun tahu dirusak. Nunjukno nek iku mau materi benda. Tapi zaman desa apa-apa tidak apa ini Allah selalu mengingatkan bahwa liyane Allah mboten tetep sampai di mari sirik. Sampe delok tentara-tentara apa nanti rusak betul. Rusak, nanti rubuh. Terus banjir kan rubuh. Baru rubuh gitu jadi Nabi terus geger perkara meletakkan Hajar Aswad. Wah, latih malah glendeng. Bareng ngoten zaman periode ini Abdul bin Zubair pas nakal-nakali Hajar Aswad. Jadi Abdul bin Zubair wong sing mau ngakoni pemerintahan ning Muawiyah. Iki amat tak bola-balik sing ben sejarah. Mulane anggere wong nakal kok Hajar. Jadi istilah wong Arab wong duwe kok Hajar. Ke Hajar itu marka ini wong. Jadi pasukan Yazid Panglima. Di zaman Hasan wis menyerahkan pemerintahan ning Syria, yaiku dikene Muawiyah kabus PPN darani Amr Istimewa. Sayyidina Husain nak mau nyerah. Dan aku nyerah ambek Yazid tetap mati. Ya terus dipateni tenan ning Karbala. Semuanya bakal. Walhasil akhirnya Ibnu Zubair tetap ngotot mempertahankan Mekah. Jadi ini tetap memproklamirkan diri aku gubernur Mekah. Disuwurang kalian pasukan Yazid. Dia mikirnya ngaten, saya elek-elek Muawiyah, zaman Muawiyah Masyhur. Iku gak gelem nyerang Ibnu Zubair kok ning Mekah kota suci. Warang kena Yazid markai panglimane markai bisa jenenge Hajar. Wis nang Mekah diserang. Wale menawa Ibnu Zubair iso usudut. Paling nak nang Mekah sedang mlebu masjid. Jadi diburu sampai mlebu Ka'bah. Jadi diburu Ka'bah dirubah. Mulane wong anggere nakal kok Hajar. Ibnu Zubair dire Ka'bah dipateni. Dua hukum tragedi sejarah pengantin sama nama Ihya Juz 3 dengan kita Buluhuan ini wonten hadis versi Imam Ghazali Sahih paling enggak bener Hasan aja. Kalau mau cek hadis ini Hasan. Ngendikane Nabi walau anna rajulan halakal Ka'bah hajaron ma balagha jurmamang qatala mu'minan. Umpama ana wong duwe dosa rusak Ka'bah hajaron sak watu-watu dirusak. Iku dosane tetep gedhe wong sing mateni wong mukmin. Mereka mukmin ini cara Allah tetap rukuah. Jadi mukmin itu sing dadi nazar ora Ka'bah. Terus bakdo tragedi Ka'bah itu wonten aliran kados Jalaluddin Rumi. Kowe gak haji jare sing bentuk gak haji. Gak ora Ka'bah gak. Tapi Ka'bah kiblatul muslimin. Ana ati kok kiblatul muslimin. Dan tragedi sejarah fisik niku terulang.
Mulai bareng zaman Salahuddin Al-Ayyubi mempertahankan Baitul Muqaddas dengan arti fisik. Ini ulama sufi ini dingin-dingin saja mas. Mergo sejarah agama mesti loro, fisik ambek spiritual. Nah fisik sampai perang yo demi masjid, demi Baitul Muqaddas, demi Ka'bah. Tapi sebar perang tetap zina, tetap mateni wong, tetap markai, tetap hasud, lapo. Artinya dengan Ka'bah kok bertahan, Baitul Muqaddas tak bertahan, sama tetap zina. Tetap mobil prostitusi apa menang Islam tinggi. Padahal sebaliknya itu dibalik. Gak usah Ka'bah gak usah Baitul Muqaddas. Aku soleh cara Allah. Iku sirine kenapa Ka'bah tahu mboten enten. Zaman Nabi Adam Ka'bah pun mboten wonten, tapi tahu dipendam Allah suwi puluhan tahun. Dan saat itu ada Nabi ada syariat. Artinya apa? Pernah ada syariat tanpa kiblat. Tapi Allah yang nuruti tradisi manusia sing butuh kiblat, butuh arah. Mana Allah duwe syariat loro, yo ono salat sing wajib madhep kiblat, gak salat fardu. Tapi ono sing ora wajib kiblat, gak salat sunat, tapi salat sidatul khaufi. Sementing Allah Akbar. Mun sampean misale salat Akbar gede nang Ka'bah ki sirik, cara Ka'bah isme ulama ngene apa? Sirik. Iku wis sirruwa, dadi nek sirruwa ngoten pun iku permainan ilmu kelas tinggi mun sirruwa. Jadi sampean kudu sadar sirruwa yang begini-gini itu kudu sadar. Artinya nggak tersampai saya kira itu dari zaman Abu Jahal lah. Iku Ka'bah penghormatannya orang luwe ndek timbang sampai jadi mau apa perang gitu. Ya ta'ala ku biasa dari Ka'bah. Lah sampean mati Baitul Muqaddas tidak merasa paling Islami. Sampean tak kok wong Kristen saya wani perang Palestina mergo demi apa? Demi Baitul Muqaddas. Sama kan malah mustarak sampean. Tak mana Yahudi bertanya Palestina demi tegur ratapan siksa Baitul Muqaddas. Buatan kok nanti baru-baru buatan salah paham sampean. Jadi nak tradisi-tradisi hormat Ka'bah itu dilakukan Abu Jahal. Dan sing beda nong Islam be buatan ini rasi reki. Mau diulang-ulang. La ilaha illallah la syarika lahu itu diulang-ulang. Nanti tiap haji paling diulang-ulang la syarika lahu. Itu paling beda nong Islam be musyrik saat itu syarika lah, la syarika lahu itu. Mau ni sirine tiap haji diulang-ulang apa? La syarika lahu. Malah haji wong endo. Bayangannya syarik kayak mereka itu. Enggak, kuburan percaya, Ka'bah percaya, Hajar Aswad percaya. Sampean sholat, sujud, khusyuk, ikhlas. Wabar apa ikhlas, bisa ngabuh Hajar Aswad, mau ngait marah di jemaah. Marah kok itu Hajar Aswad, kayak apa salah? Itu bukti. Jadi tanaman sing musbale kaya ikhlas, sing mantep ngabuh Hajar Aswad. Sing cara agama orang sunat gitu. Ini gue suatu mereka. Kalau ngomong ngeten jadi mulai bener sih dinane ilmu kelas tinggi kok pulau termasuk ilmu kelas tinggi. Bangun nombong mari dipatah ini. Ilmu kelas tinggi sensitif. Kalau ngomong ini sensitif. Tapi ilmu tenan, pertama ulama diri ilmu tenan ingin ngeten iki. Lho ki ilmu tenan ingin ngeten iki. Tapi semua ilmu kan ana kampung Hajar Aswad itu dosane di sepuro. Hajar Aswad iku swarga, dhisik putih dia. Iki wong mari ireng. Lah iya mari ireng malah berarti ngambung merusak kan. Ngerti nak ngerti aja lakoni kan malah kudune ada. Paham gitu. Jadi ini sampean kok nak maca teng tarik-tarik dadi apa? Menyangkut penghormatan tentang Ka'bah ini mun dilakoni iki biasa di Ka'bah. Nah, malah kiblat nanti dirubah. Jadi zaman Nabi di Madinah di madhep Baitul Muqaddas 16 bulan dirubah be apa madhep teng Ka'bah. Lah Ka'bah piyambak nanti dijelikno Allah. Mulai Nabi Adam niku tesih sempat haji teng Ka'bah. Nabi Nuh cek sempat. Itu niku hilang. Ketika hilang periode Nabi Ibrahim dimunculkan lagi. Mulai istilah wa idyarqa Ibrahimul qawaida min al-bait wa Ismail. Jadi sangka sudah ada pondasi ini diketokno meneh dimunculkan. Mulai daerah Yarfa, karena pada dasarnya Nabi Ibrahim tidak bangun total saat dari tidak ada ini buatan. Enggak meneruskan ya, ke kiblat. Kiblat utama zaman Nabi Adam menkap. Artinya apa? Pernah ada syariat tanpa Ka'bah. Nah, bukti ini nak Ka'bah dihormati jahiliyah dan wa Islaman. Zaman Rojo Abraha, badai nyerang Mekah. Itu alasannya kepengen untuk Ka'bah. Iku jawaban itu tiang jahiliyah bertanya mati-matian termasuk Abdul Muthalib. Jadi Ka'bah dihormati jahiliyah dan Islam. Lah sing beda Islam ya syarikat lain. Wah, jadi beda Islam ya syarikat lain iku.
Lah nak podo-podo masalah sing penting la syarika lagi sama aja sama ibadah ke tonggo teng pantes anggere la syarika lagi mantep cara Allah. Jadi putih-putih bersarika lagi mboten mantep. Nah kita repot neng Ka'bah ya syarika, kuburan syarika, padenaran bae syarika repot. Niku mau diparingi selamat pangeran nak cara Allah rahmat, cara sampean cek syarika lah. Izin pun mati sewandet rahmat iki urip. Dan keri. Diparingi selamat pangeran sing syukur sing apik. Malah nyaman kan syukur apik tauhid ya Allah. Malah ora meneng rumus to donga iki mati tenan tolak balik. Donga itu anggap mau wasiat-wasiat enggak matang dia. Beres kan aman kan Gus Ma'ala aman kan. Ketimbang rumus no macam-macam. Oh ini tadi wasa'afil khorof ya. Tasyabahat qulubuhum. Inna arsalnaka saat menaiki ingsun ka ngutus ingsun ka ing sira ya Muhammad fil haqqi lan perkara hak kasiron khalih wong sing ngekei bebunga. Man aja ka ile bijana wa nadiran man namsi bilai benar. Kalau itu saluran orang dijalui tanggung jawab sira Muhammad ora ditakoi ora usah diurus anak satu jakim saking penghuni swarga. Penghuni neraka ora urusan wae baru tablet anu wis. Walau ora bakal dibantan sing sira ala ujung Yahudi wal Nasara hatta tatabi amilatan singka anu sira milatan. Aidina. Kul inna bidawu wa saat temen petunjuk ya Allah wa ya petunjuk Allah sing jan petunjuk tenan. Wala ini tabak tahrum, tapi ini lamun anut sirah yang hawa nafsu dia Yahudi Nasrani. Anut hawa nafsu, jadi ojo salah paham. Orang kok anut, sing ono kesepakatan. Nah anut kesepakatan betul apa-apa. Badal lagi jaga menal. Sausé saus perkara kang teko sama ira minal ilmi mana karena Allah mu'alim wala kasar. Iki mbung ana Mas Pur ateran nang sing ora oleh anut wong Yahudi ku anut ahwa anut hawa nafsune wong Yahudi untuk Nasrani. Ora kok anut krono kita kesepakatan bersama. Nah ini malah wajib anut. Sampai dulu teng kitab fikih napa teng kitab tasawuf kitab napa mawon. Perjanjian mbek wong Yahudi wong Nasrani wajib ditepati ben. Wajib. Jadi sing ora oleh dinut ku ahwa aku. Saya Yahudi duwe nafsu napa. Lah mas nak ahwa ora kudu Yahudi. Bahwa nafsu ini sampean ora oleh dituruti. Wong ngguyu terus malah ora karo-karo. Lho nggih nak ahwa ora oleh dituruti. Mulane zaman Nabi pertama teng Madinah. Iku khaliful Yahudi. Mitrane wong Yahudi mempertahankan Madinah, kabeh alitare sepakat. Garani misakul Madinah, piagam Madinah. Mergo Nabi tahu jadi khaliful Yahud mempertahankan Madinah. Begitu juga pertama wong sing iman ben Nabi nek Nasara Najran. Mulane kabeh misak, kabeh perjanjian kudu ditepati. Ya sampean dagangan mbek Cina kula roti kono mbek Cina. Cing Senin tak sahur. Senin tak sahur bisa cara fikih. Dulu soalnya contoh Cina itu cek Yahudi, cek Kristen. Mereka ahwa untuk perjanjian, semua cek kita tepati. Sehingga oleh itu ahwa. Gue orang oleh anut hawa nafsunya orang Yahudi. Misalnya hawa nafsunya Yahudi, misalnya membunuh orang Islam. Nah, apa jadinya? Majok orang Islam jelas orang oleh dino. Waduh ya hawa nafsunya orang Nasrani itu Kristen orang Indonesia orang oleh dino. Tapi nak orang ahwa itu tadi faktor misak, faktor perjanjian yang kita buat. Ini pun malah wajib ditepati. Hakum wa anilladzi nalam yuqatilukum fiddin wa lam yukhrijukum min diyarikum anta barum batuk situ. Ilaihim kalau mereka tidak punya mental ikhlas, tidak punya mental ida, ya wajib ditepati. Misak karena perjanjian bersama. Itu sampean dagangan mbek Cina, kadang dagangan mbek Yahudi. Tapi unsurnya kan dagangan ora ahwa. Mulane dawuh apa kudu dipahami persis lafate. Jadi anut ahwae. Iku wae badal lagi jaga menal ilmi sawise barang sing teko sangka kowe sangka ilmu. Artinya ana pembanding rupane ilmu sangka apa ora kok pembanding ilmu sangka kita. Dan kita sering pembandingnya ilmu kita piyambak. Misalnya nyawang kiai haram banget. Ngorom Cina, nyawang Cina ora pati haram kan berarti pembandingnya ora ilmu apa? Nafsuem. Itu juga ada satu. Ngapun Cina gak apa-apa setengah amat. Lha iku pembandingnya ke ilmu. Kalau zaman kerusuhan main ku ada kaji-kaji sing ngabumi Cina. Yang merkosa itu ada dari apa? Itu pembandingnya buatan ilmu kan? Nafsu. Jadi itu oleh ngelawan, oleh ranut Yahudi pembandingnya badalah dijaga minal ilmi ayil wahyi minal Allah. Artinya pembanding dengan diri sampean maksudnya Allah, hukumnya Allah coba nafsu. Di Kang Romanto bergawe, Mas Pur gak tau nyelain janji bek Cina, rapat dia dosa tuh nyelain janji Cina. Pembandingnya kan nafsu.
Sama saat kerusuhan Mei, wong gedeng Cina pembandingnya nak orang nafsu apik, misalnya pembandingnya ten. Cina di ben-ben ekonomi kuat, orang Islam sing kiai apik, nak bandingnya gak nafsu, nak nafsu. Yo, akhirnya gua orang kerampas hukum Cina. Setengah gonimah jadi setengah amat. Setengah amat. Saya nak setengah amat terus oleh dikono nang piye karo hubungane setengah. Sing dipikir mungkin dia setengah amat cara hukum Allah, tapi dia mesti nafsu itu loh. Orang itu malah setengah nafsu tenang. Jadi pembanding kudu hukum Allah. Niku pancen mboten angsal nggih, sawise wonten pembanding hukum Allah. Orang itu gak boleh anut wong Yahudi, kuwi sing ahwa. Artine ahwa nak wonten mita. Ahwa sing mboten angsal lah. Jadi niki ilmu ya, jadi ilmu ana ukurane. Mengane repot lho koyo cerita-cerita bodho di Cina oleh ngambung Cina oleh setengah men mboten angsal. Mane wonten kiai ditanggleti ngeten ra iso njawab. Jenengan kok partai Islam kok semangat ben ngene negara Islam. Faktornya no. Muka Islam ya lu wala Islam musuh menang. Jadi Islam ini kuat nak dijamin pemerintah iya, nak dijamin pemerintah. Kalau tang, misalnya jenengan teng timur. Islam namung 3. Jenengan nganggep wong kafir nopo? Yo sing apik, sing sabar. Lah terus Islam sing bener sing budi. Nah timur sing sabar, nah Indonesia sing ra sabar. Lah terus awon ana hadis budi, yo sabar ora sabar. Nah, lah terus kepengen mimpin itu perkara ini jenengan kuat atau perkara perintah Islam, perkara kita kuat. Nah, terus ketemu lah nggih, perkara nak kuat kepengen mimpin, nak lemah terus sabar. Lah iya, nah mboten hukume Allah niku. Hukume manusa, nak kuat kepengen mimpin, nak ora kuat sabar. Sing jan hukume Allah tenan wis budi. Ra iso jawab piye. Ke sing hukume Allah tenanan, sing jan hukume Allah tenan sing mujmale kan Islam iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing bedakno mek Kristen. Sing bedakno mbek Yahudi Nasrani ya salat 5 waktu misalnya. Sing bedakno mbek nakal gak zina gak togel. Niku sing hakikat Islam mujmale, soal kerajaan sistem daulah niku mboten enten sing mujmale. Wong sing dina Ali tak kok ora iso jawab, Muawiyah ora iso jawab. Kapan delok tengkare tenggene Imam Bukhari. Imam Bukhari teng juz 3. Ibnu Umar pernah ditanya, Ibnu Umar kan kados kula ya, lunak-lunak. Jadi dekne wong alim gak melok Ali, gak melok Muawiyah. Ditakoki. Ya Ibnu Umar jenengan tiyang alim, gak melok perangi Ali ta melok Muawiyah. Jelas bela sing sinten, sing hak sampean bela sing batil jenengan apa. Lah sing hak sing piye dari Ibnu Umar. Ya Ali di Muawiyah bela ngoten jelas. Lah perangi demi apa? Ini demi Islam. Nah terus Ibnu Umar jawab, aku itu menangi jari Ibnu Umar, aku itu menangi zaman Rasulullah. Zaman itu jenenge perang mesti demi Islam. Islam saat itu sithik, wong Islam diusir, jenenge diusir di faktor Islam. Dilarani faktor Islam. Saiki balane Ali dilarani faktor apa? Faktor Ali. Balane Muawiyah dilarani faktor Muawiyah. Intinya ngendikan laisa kapital iku malal mulki, perang saiki mempertahankan kerajaan yaiku sektor pro Ali mbek pro Muawiyah. Mengapa mana saya kita tahu bela partai Islam keputusan gaya negara Islam itu songkok krono ngerasa kita mayoritas di biro Kristen apa krono ngerasa wahyu wah paling-paling kan krono kita mayoritas di bibir minoritas kan nafsu kuat meskipun kita memang iya kita memang sepakat ingin mimpin tapi ini apa mujma'al mulai Ibnu Umar sing alim ngoten sampean mungkin nyali teng Bukhari teng kitab fitnah tentang suratul Anfal ini disebut Imam Bukhari 3 kali zaman beliau nafsiri surat Anfal Ibnu Umar sing alime ngoten mensederhanakan Islam apa Islam iku ya pokoke zakat salat zakat haji perkuliahan niku amrul mulki urusane kerajaan pertama saya ingin kula dadi kiai gedhe di pondok gedhe kula men terusno pondok demi umat Islam demi anakku ben tetep kiai tetep Gus nah kula kiai tenan sing wedi apa mesti ngeten bodoh ibu berapa-apa anak kurang alim kalau anakku ngalim tapi rapati komitmen bubar gak masalah umpamanya jatuh anakku lah yang penting Islam tetap joyo cek, sing jadi gede bodoh dia orang masalah nah niku banyak faktor Allah karena faktornya nafsu kan nonton yo tetap kudu anakku rapati kalim malah mungkin gue baru kaku misalnya ya ini itu dipikir artinya mempertahankan bodoh faktor nafsu apa faktor ben wong Islam ono bodoh itu saya kira ono bodoh anyar gue mantap misalnya kudu diukur antara hadbin nafsi ambek betul kepentingan umat Islam
Mulai cerita-cerita zaman sahabat kuat wong ape ora kok tengah jalan balik. Ditakoki, "Kenapa kamu kembali?" "Niatku mau sange mangkel ning wong kafir." Saiki tak baleni niatku ora ono jihad. Ora krono mangkel wong kafir. Itu bener kan aku lho, mantel wong kafir lanang. Kowe ora bintang tani ilang mangkele. Terus santri kula badrus ngoten. Aku nak dilebus ketok harbi ini. Nak bintang tani gak ketok harbi ini. Artinya wong perang krono nafsu riskan rubah. Iya. Sampe gampang lho mati wong kafir lanang. Cina wae piye sampean oleh ngukumi. Rawan rubah krono nafsu meneh. Podo pejabat yang ngoten duwe akeh ilang oleh ngoreksi itu. Pejabat udah enggak. Aku seneng kiai. Itu ukuran seneng mesti ya berpam dah lagi. Mesti ukuran seneng ya kok teh. Lah iku nafsu apa tenan? Tak kok iwak iki Mbak nafsu nopo. Kemudian orang kepentingan Islam lagi bang bodoh aja. Bagaimana pulau perjalanan pasti penting jenengan ngoten tenan cara Allah tenan. Iku kudu diukur terus. Nah, sama nak mau tare Imam Ghazali ini yang kisah nyata. Imam Ghazali sama delok tentara Imam Ghazali. Tempat di Malaysia awan tentara Imam Ghazali. Setelah beliau alim jadi rektor teng Madrasah Nizamiyah. Zaman itu Nizamul Mulk. Jadi Malik Nizamul Mulk ini kan ngangkat beliau jadi rektor Madrasah Nizamiyah. Ya, dia ini dihormati oleh ratusan ulama. Akhirnya dia mikir, ngalim-ngalim kudewe, soleh-soleh kudewe dihormati wong akeh. Ini orang krono dunya. Akhirnya ngalimnya dia kan sudah krono dunya. Dia Islam. Karena sejarah Imam Ghazali itu kan ngoten ngaku soleh-soleh kudewe kok dadi penghormatan dunia gitu. Beliau Islam. Pas Islam dia dengar Ihya sampai kalian ini jelas. Misal akan alas nggo tinggo. Ben ibadah kuwi krono apa? Ora krono didelok. Pada zaman Pak Hamid Pasuruan, Mas Bro, Pak Hamid Pasuruan itu cek mbah belum, misalnya mbah Kul. Itu kan dihormati di mana-mana. Ini kan nanti sowan Mbah Khalil. Kalau rasanya nih Mbah Khalil lah baik istri Kul. Jadi Pak Hamid dia nak ngajinya dengan Mbah Khalil setuju. Jadi Mbah Khalil bangga Mbah Khalil setuju. Terus matur Mbah Khalil. Kulo nu soleh-soleh kulo piyambak, gamane soleh kuwi tak nggo sangu mati, gamane kok terus dihormati wong koyo ngono. Salam bae mbok pengiran, malah senene iki. Di kita urip karo Pak. Kaya kula ngalim-ngalim kula piyambak, kula salat bener ya ben bus warga. Kula ngalim ya bener carane hukum, tapi ning donya tetep dihormati. Dihormati karo mantu kayak dhuwit, kayak Mustofa dekat, mbek Mas Pur dihormati. Terus duniawi tetep ada unsur duniawi. Gara-gara unsur duniawi ono terus ya aku sing ngimben paling ngalim. Repot kan. Musuh awal Islam di Indonesia kan, sing ngimben kudu kan unsur. Kudu hal yang mesti kita taat soleh, kita peruntukan akhirat. Tapi kena enak tuh duniawi. Sesuai itu terus, aku paling alim, paling patut sampai jadi papat. Kira paling alim. Aku muatan terus. Ya, karena itu jadi nafsu duniawi itu cuma ampuradul ke akhirat. Nah, sampai saya ingin, sampai sholat bener, gak nyolong, gak jawil rondo, gak jawil perawan, demi Allah, demi nama baik, gak demi Allah. Tapi gara-gara sampai demi Allah terus bersih, orang kan hormat. Lu justru setelah orang menghormati kita rubah. Jawab lo nggak pantas ke kiai. Di zaman Rukiah akhirnya jawab lo krono apa tenan. Wah, saya ini kalau juri rapantas. Agak goblok ya. Wah, enggak kerasa ya? Enggak, mego ora kerasa lagi. Berarti lu ya. Mau ada mengalim bener kok kula lu jelas. Soal kita orang Islam salah sing ngetokno, keboyo mboten ono. Tapi ruwet sama delok tentara Imam Ghazali tengene. Artinya kula duwe fakta ilmiah tentara Imam Ghazali terus tanggap ke Hamid Pasuruan Basim Masari. Malah Basim Masari Mas Bro sing sanad mutasil king bapak kula king Mbah Dola king guru. Di Basim iku sing tukang mesti sampai janggal. Juga tiap sare mau ngendikan ini tok. Engko nang ngene tok. Mati saiki dadi niku, dadi teka-teki, dadi kata misterius. Dewe Basim engko nang ngene tok. Mesti ngene tok. Wabe ulama sing ngerti makome beliau nafsiri kan. Alim-alime dhewe, top-tope dhewe cara Allah, tapi akhirnya kan untuk dunia. Iku dihormati Masumi, diarani wis akbar kan dihormati. Gak kuatire bahasa, engko nak ngene tok, itu diwales ning ngene tok ning dunia, engko nak ngene tok. Lumuri lho, sampean saleh dhewe, gak jawe rodo, gak jawe perawan, ora ono Allah. Tapi kapan ujug-ujug minggu gak pantes. Iki gak pantes sama ya. Kapan kita ujuk-ujuk makmur soleh-soleh ini ujuk-ujuk maksudnya ini gak pantas ngebis
Akhirnya mak senawai dhewe pantes numpak mobil. Susu pantes mimpi. Itu terus kowe pantes bojone telu. Oh ujug-ujug gawe ukuran dhewe lho kapan ana ukuran iki? Jadi Mas Romanto haji, karena perintah Allah, aku wong cukup jadi haji. Kapan ujug-ujug gak jauh? Gak pantas haji jauh. Kapan ujug-ujug? Jadi gue ini kapan? Gue lo kapan? Mulanya tentang talim mau cerita. Ya Israiliyat tapi penting gue perbandingan. Jadi Nabi Musa tahu lorong tuh. Jadi nak cara hukum sastra, fiktif gak masalah, yang penting bisa dikei ibar. Nabi Musa lorong tuh. Nabi Musa mentang-mentang kalimu. Jadi urusan untunya laporin ke Allah. Mentang-mentang bisa dialek ke Allah langsung. Gusti lo lorong tuh semua selorong. Mentang-mentang kalimu lorong tuh lapor pengiran. Kalau pengiran, saya kayak golek suket iki ning gunung iki kunyah. Pun dikunyah mari. Satu saat luar ada betul, nomen. Nabi Musa serapel saya konsultasi ke Allah langsung ngorani gunung itu punya suket, malah loro. Protes ke pengiran, Gusti, lho ini atas petunjuk jenengan. Kalau ngunyah niki mari. Kok tadi malah loro. Jadi seiling aku, saya eling suket. Ini penting. Sampai waktu tak biru. Lho kapan kita jadi begitu itu kapan? Masya Allah. Amal kalau betul buron, masuk ngalim lah terus kan percaya ke jinan-jinan ragu. Mula tetap gaya gaya. Jinan percaya tempat gereja di pasar malu ini itu orang urusan. Itu penting. Kapan kita ujung-ujung kok eling suket ya? Sampai di seiling aku, saya eling apa? Suket. Masya Allah. Kapan kita minggu? Malah justru berkaji. Gak jalan terodol. Allah lagi. Lalu saya ingin faktornya. Berkobar-kobar. Lah itu terus sekalian arah-arahan. Enggak faktornya lah pansus. Terus sekalian ini agak konangan. Suka-suka selamat. Alladzina atina mul kitab yasmuna haqqo tilawati ulaika hum